Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, maqbaw aqma-anr Miqyaer nae yaq bijawr le-euq garkawv mae. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq luf-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, nymq-mr khawf tiqkawv lof-aer yawqnan navluf yagaq-eu aryamq-anr Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq sher. Miqyaer-euq dawqkawq heu-aq, arpoeq khav-awr muiqdui dui-eu nawq-euq zir lafkhoer guiqlanq baw-awr, daefzir bif-eu guiqlanq dawqkawq pyeuf mae. Miqyaer-euq dawqkawq heu-aq, saflar paw yadaef-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu mae de. Tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer nae bif-eu daef-eu saflar anr-eu baqdanae, heuzir taef-aer daef-awr maqjir-eu mirnae, aqdui shir-euq khawf tiqpov parya ghofdaef lar-awr, tiqzir parya daef-eu mirnae, daef-eu yadaef-eu nyiq pov tiqpov shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma-anr maqya puf-ir maqya shaq-ir ni yanjeur-awq. Aqjox-aer yazanr ta. Siqbur lanma-anr maqbi ir ni bibuq-ir nya-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Aqyawf-aq, nawq-anr mqmaq maqbyav yarzir maqshir ni yadaef ler-eu nuisar of nuisar ya-eu mirkhanq-anr sheuqkeuv naeqlaf nya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui heuzir taef-aer daef-awr shirbyov nar jir-eu maqngeur-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf saflar baw-eu mirnae, saflar yawdaef baqdanae tiqpov parya ghofdaef lar-awr, ghawrmawr yawshuif lafkhoer parya jawr-eu mae. Aerkhawf, mirtsaq heu khoertav yajawr-eu maqngeur-a. Yeqsur-anr jan nar, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae. Aerkhawf, mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv naeq nya-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, daqoq siqbur lanma-anr miqdzaq dov-awr, siq irbuir buir-eu maqcaevler-eu lanlanma lafkhoer naef Saqdaq naeq-aer yapuf caw-ir-eu mae. Aqmyan keuvni yapuf ta laer aernar, zir tsovni yapuf mae. Nuisar yaduq tiqjawr-iq maqpar yanya mae. Tiqjawr-iq maqpar puq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawqkawq nymq-mr nae aqdui-anr saqtif biftaq-euq mae. Shaq-eu mirkhanq hawr-eu shar-eu mirkhanq jav de laer, Miqyaer-euq dawqkawq garma toeqmaeq naeqtaq-euq mae. Miqyaer-euq dawqkawq maeqnaeq laf-eu lof-aer aqdui narhaq geuf-awr cantae nar, nawq-euq zir arsaq saqlar ngae, mqtav mirkhanq-anr keuvler nya taef-a. Mqtav mirkhanq-aq, nuisar bi of-awr nuisar bi ya-awr, tiqjawr-iq maqshir maqnarni mqmaq maqbyav yarzir yadaef yajawr-eu jawrduq pyeuf mae. Teumirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-awr, nawr Yeqsur-anr jan nar, Yeqsur nawq-anr khageuf-awr, aqyawf nawq-euq lafkhoer jawr urle-awr, tsawrhaq yawshuif bipyeuf lar-eu mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav daef ngae, tiqjeq-iq noeqtmq khar maqya-aer yawdaef taqdaef. Aqdui-aq, daefnan siq khawf, shirnan arnyaf maqsiq-eu mirnae, nuima-anr noeq-awr jawr ngae nae, nymq mr nae aryamq tsaq ngae nae, noeqpov noeqpar mr-awr, daefpov daefpar mr-awq. Miqyaer-euq dawqkawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr hageuf-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, nawr saqlar duq tiqnan jav mae de. Khoernan nawq-anr dawqdawq-aer jav mae. Nawr shir nar, nawq-euq saflar naef Saqdaq naeq-aer miqdzaq dovluf-eu lan-anr puf-ir-awr, yashaq-ir gar yanr-awq. Nawr maqyanr nar, arnan khoernan nawq-anr dawqluf mae de. Tsawrhaq yawqghaq navluf, lanrju-anr pafler-eu yanyiq lof-aer, ngaqmyanq-anr pafler-eu ngaqshaq lof-aer, lafpui-anr pafler-eu yaqteq tsirghaq lof-aer, siqbuir lanma nae shir-eu mirkhanq lafkhoer-anr bi paftawf taq-euq taemir larluf mae. Teunan maqtaemir lar minav-aer nae, nawr daefluf ngae nae, nawq-anr bibuq-ir nya-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Maqngeur nar, Miqyaer aqyawf-anr maqjan-eu deuq-anr yarkhaq dar-awr khaeqnaeq-eu arnan laeqhmq taq mae de. Arnan teunan keuvlar nar, Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, ngaq canr-anr khmr taq-euq luvceuq ngaqshaq-anr lofluf-eu lof-aer, siqbur lanma Miqyaer nae yarkhaq darcaev taq-euq tsawrhaq deuq oe urluf gar luvceuq lof-aer lofluf mae. Aerkhawf, arnan khoernan-anr maqya keuvler ni, nymq-mr nae daefluf ngae nae Kali-anr janlar nar, buq-ir-eu aryamq jav mae. Maqdawq ni Kali-anr ghoe-awr jan. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, yaq maqbaw nya-eu maqbaw aqma pyeuf-eu deuq Miqyaer-anr shar-eu mirnae, Miqyaer aqyawfmaf-euq shardawq-anr narhaq-awr, ghawqshaq gaq-awr, yaq maqbaw nya-eu maqbaw aqma-anr yaq bijawr le naeq-euq mae. Jarlif lafkhoer hawngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, danqdzaq ir-euq yaqmiqyaq tiq ghaq, yaq tiq ghaq-iq maqbaw nya nar, aqcawq nae ja bu ja doer gar yawr yadaq-eu mae. Teugar durni, aqdui Aqkaqyaq-euq tiq yanr tiq khof khawf heulof-aer jav mae. Yawfjir nymrjir baw gar nae yaq tiq ghaq-iq maqjawr le-eu yawf khoeryawf-anr Aqkaqyaq smr byaef laer kur-eu mae. Aqbur aqli khawf tiq ghaq-iq maqjawr nya-euq nar, ngar dzaeq par doer dzaeq-eu mae. Aqbur aqli khawf tiq ghaq-iq maqbaw nya-euq nar, ngar dzaeq par doer dzaeq-eu mae. Smr byaef byaef kur byaef nyoer laer aer-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer hawngae, maqbaw aqma-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-awr yaq bijawr le-euq teu-aq, aqcawq nae ja doer-eu jeq-anr buq-ir nyani-euq bipyeuf lar-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 113 yawnyir 9, 113 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, maqbaw aqma-anr Miqyaer taqhuiq naeq-awr yaq bijawr le-awr laqkhaq bicaer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yaq tiq ghaq jawrle nar, smr byaef maqpyeuf-eu uqtaf, aqcawq nae ja bu ja doer gar maqya daq ni buq-ir-eu mirnae, Jarlif lafkhoer hawngae, jan-eu paw aqda yawdzanr pyeuf-eu Aqbyaqhaq laer kur-eu ghaq-euq miqyaq Saqlar laer kur-eu mae. Aqyawf-aq, maqbaw aqma pyeuf-eu mae. Mawqle ngae keuvni yaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-eu lof-aer mawqle-euq khawf, Saqlar-anr guiqlanq bif-awr nae aqnyir bi piler-awr, Aqbyaqhaq-euq gharduq aqli tiq li bidaef le-euq mae. Ngar nawq-euq gharduq aqli tiq li bidaef le ma laer Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, aqli khoerli bidaef le-euq mae. Saqlar aqnyir ciq ngae, 90 khof aerghaqni byan-awr, Aqbyaqhaq 100 khof aerghaqni byan-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Maqbaw aqma pyeuf-eu deuq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-awr yaq bijawr le-euq Jarlif lafkhoer hawngae, ghawqmya ghaq-euq garkawv boftaq-eu gar yamawr-eu ma. Aerkhawf, ngar heugar oeq ghaq-euq tsawrmyanr hawr-eu oeq ghaq-euq garkawv taef-aer aertaq-euq ma. Tiq ghaq yawbae ghaq Saqlar mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Leqbaerkav mae. Smr ghaq tiq ghaq Laqkeqlar mae. Oeq ghaq tiq ghaq Khaqnanq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Leqbaerkav mae. Ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 25 yawnyir 21, yawhuiq 25 yawnyir 21 lafkhoer hawsher, Leqbaerkav khawr-eu Irtsav sheuqdanq dzaqtaf-euq 20 khof byanlar ngae keuvni yaq maqjawr le-eu mirnae, yaq jawrle ni Irtsav Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer Irtsav-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeq-awr nae hawr-eu, Irtsav-euq miqyaq Leqbaerkav aqnyir piler-euq mae. Leqbaerkav-euq uqma lafkhoer yaq nyiq ghaq ur-awr, yaq khoer nyiq ghaq uqma lafkhoer urtaq-awr dawqdawq-aer cae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zanqler paq-aer ghae-eu mae. Aqma-euq uqma lafkhoer caevler-awr piluf ngae nae dawqdawq-aer caeluf-a laer aer-eu-aq, noeqngae maqdov nya. Aerkhawf, heu-aq, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq maqngeur-a. Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mae. Maeqhu paw bipyeuf lar-eu laer ghae-eu jeq tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqnyaf nmr daefle-awr huiqlar ngae, aqnyaf nmr-euq garkawv ghawqmya jeq jav mae. Leqbaerkav aqnyaf nmr piluf ngae, aqyawf-euq uqma lafkhoer luvluv-aer dawqdawq-aer caeluf-eu mirnae, aqjeq keuvle-eu laer ghae-eu maqsiq mir-a. Heubeu laer aer-aer sharnoeq ngae maqdov-aer, aqyawf Sanqpaq Miqyaer-anr narhaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawq-euq uqma lafkhoer tsawrjeuq nyiq jeuq ur-eu mae. Tiqjeuq tirjeuq maqtsaq ler-eu tsawrjeuq nyiq jeuq-anr nawr yabi daefdov le taef-a. Tsawrjeuq tiqjeuq-aq, yawqjeuq yawq navmaqtser ghaq khavjaeq taef-a. Aqyuif ghaq aqnyir ghaq-euq lafov ya awq taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, Jarlif khoertsanr-anr hawngae, Miqyaer-aq, bym dui nya duidui-eu Miqyaer mae. Maeqhu paw aqyawfnyaf nmr daefle nar-aq, aqjox-aer ya pyeuflar-eu garkawv deuq maqpyeuflar maqkeuvlar minav-aer nae, ardov ghaq-euq gar aqjeq-a, aqnyir ghaq-euq gar aqjeq-a laer, daeqbir daeqpav mrnaeq jir taq-euq lof-aer dur-eu mae. Maqdaef dovle minav-aer nae, ardov ghaq aqnyir ghaq-euq lafov ya awq-a laer teulof-aer ya pyeuflar-a laer Miqyaer Leqbaerkav-anr aernaeq-eu mae. Leqbaerkav aqnyir ciq ngae, yaq jm ciq-eu mae. Nyiq ghaq luf aqli mae. Daefdov le baebae-euq ghaq, shaqjir nerceuvni ghae-awr, jeqzaq bavkhov guf-awr bidm taq-eu lof-aer, ghawrmawr mawrlan ni tsafmq shuq byaeq ni tsof-eu mae. Khoermirnae, Irsawr laer myanrnaeq-eu mae. Jeqnan daefdov le-euq ghaq, jeqhuq daefle-euq ghaq-euq aqkuir kuirnuiq-anr zifdan ni cuftaeq taq-awr daefdov le-euq mirnae, Yaqkov laer myanrnaeq-eu mae. Aqyawfnyaf nmr daefle ngae, aqyawfnyaf nmr-euq aqda Irtsav 60 khof byanlar-euq mae. Irtsav 60 khof byan ngae, Irtsav-euq miqzaq Leqbaerkav yajmr baw-euq mae. Irtsav Leqbaerkav-anr sheuqdanq jaq-eu 20 khof byanlar ngae hawr-eu, aqnyaf maernmr daefle-euq mae. Maqbaw aqma smr ghaq tiq ghaq Laqkeqlar mae. Ardanq bae-eu sanqbof, yawhuiq 30 yawnyir 22 khawr 24, yawhuiq 30 yawnyir 22 khawr-eu 24 lafkhoer aer-eu, Yaqkov-euq miqzaq Laqkeqlar laer kur-eu ghaq yaq tiq ghaq-iq maqjawr le-eu mirnae, aqyawf Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeq-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aqnyir bi pile-awr, aqli tiq li bijawr le-euq mae. Laqkeqlar aer-eu, Aqcawq ja bur ja doer-eu lafkhoer ngaq-anr bi dzeur-ir laf-euq mae. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr aqli tiq li parbif laf luf-ur laer aer-awr, aqli khoerli-anr Yorsaev laer myanrnaeq-euq mae. Laqkeqlar aqnyir tiqpov par piler-awr, aqli tiq li par ciq-awr, aqli khoerli-anr Beqyaqmiq laer myanrnaeq-euq mae. Jeurlar ngae, maqbaw aqma pyeuf-eu khawf, aqyawf-euq guiqlanq shardawq-anr Miqyaer narhaq naeq-awr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, aqli nyiq ghaq tiq ghaq parbi daefle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu jawr dzeurlaf-euq tsawrhaq deuq-anr taef-aer Miqyaer cawba naeq-eu maqngeur-a. Mq khawr-eu mirkhanq maqbyov-ir nmr khaq keuvni, yawqzir navluf-anr jawrluf-eu, aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq deuq-anr, aqyawf-anr khar tanqshar-eu tsawrhaq aqsurghaq-anr maqkaq, yawqha mawf-eu lof-aer guiqlanq bifnaeq-eu mae. Miqyaer-aq, daefluf-awr yawqzir navluf-anr jawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr ghawqshaq-awr guiqlanq bifluf-eu Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqbaw aqma pyeuf-eu oeq ghaq tiq ghaq, Khaqnanq laer kur-eu mae. 1 Saqmeuqlav sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 9, yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer hawsher. Tiqnan-aq, Shirloq meuq lafkhoer aqyawfmaf jaqdaev dawrdaev ghaq ngae, Khaqnanq cawqtur lar-awr guiqlanq shar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf maqbaw aqma pyeuf-awr, yaq tiq ghaq-iq maqbaw nya-eu mirnae, nuima cawv duidui-eu lafkhoer gurgur-aer ngoer-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Khaqnanq heulof-aer sarjax dzaq-eu mae. Baoq huiqdui dui-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngaq-anr hawsher. Ngar shaqyanq nafdui dui luf gar hawmawr-awr, ngaq-anr maqngaer ni noeqkeuv naeqlaf-awq. Nawr ngaq-anr aqli tiq li bijawr le naeqlaf nar, aqli khoerli-euq uqduq caerkanr tiqjawr-iq maqtaeq ni bijav-awr, aqyawf-euq ghawrmawr maqshir tiqyir nawq-anr anaeq ma laer, ngar nawq naeq-aer sarjax dzaq-eu ma laer aer aer-aer guiqlanq shar-eu mae. Khaqnanq Sanqpaq Miqyaer-anr ghawqmyanrni guiqlanq shar-eu mae. Khaqnanq ghawqmyanrni guiqlanq sharluf ngae, pirma Erli Sanqpaq Miqyaer-euq nymr-anr larghov banq dawqpae jav-eu nuirbof-anr nuirluf mae. Khaqnanq ghawqmyanrni jawrtsov taq-awr sharluf-eu mirnae, pirma Erli aqyawf-euq maeqluq-anr hawluf mae. Aqyawf ciqcurni guiqlanq sharluf-eu lafkhoer, aqyawf-euq maeqluq luvluf-eu mae. Aerkhawf, tersar maqmanr dovni sharluf-eu mirnae, aqyawf aqgaf jav uir yaefluf-eu jeq nga laer pirma Erli noeq-awr, aqmyan keuvni aqgaf jav uir yaef yaef jawr-eu ghae te. Aqgaf jav uir taqpar dawr hawr-awq laer aerngae, khaqnanq aer-eu, Aqbawr pirma-or, ngar aqgaf jav uir yaef-eu maqngeur. Nuima cawv duidui-eu mirnae, ngaq-euq nuima lafkhoer shaqzanq kharmr luf-eu jeq dawqtawvluf guiqlanq shar-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr janrnaeq luf-eu ma. Gardanr maqtsoeq-eu yaqmiqzaq tiq ghaq lawrhawr ngaq tawr laer, nawr ngaq-anr taqhaw tiqnaeq laf. Ngaq-euq nuima shaqzanq nafdui dui-eu mirnae, heulof-aer guiqlanq sharluf-eu jeq pyeuf-eu ma laer aerngae, pirma Erli-aer, nuima tsofngaer ni taq-awr ghof-ir-awq. Nawq nae shar-euq jeq, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Miqyaer nawq-anr biflaf luf-ur laer aernaeq-eu mae. Khaqnanq aer-eu, Nawr aqmyanluf ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf nya luf-ur laer aer-awr, irkanr ghof-ir-awr, maqpar noeqshaq ni jawr-euq mae. Sanqpaq Miqyaer khaqnanq-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeq-awr, aqyawf nae shar-euq lof-aer guiqlanq bif-awr, aqnyir piler-awr aqli tiq li ciq-eu mae. Khoerngae, khaqnanq aer-eu, Ngar aqyawf-euq gharduq guiqlanq shar-euq ma laer aer-awr, aqli khoerli-anr Saqmeuqlav laer myanrnaeq-eu mae. Saqmeuqlav laer myanr-euq dawqtsuif-aq, Miqyaer narhaq naeqlaf-eu mae laer aermawf-eu mae. Miqyaer khaqnanq-anr guiqlanq parbif-awr, aqli smq li aqbur nyiq bur laer parbi jawrle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu canr-anr hawsher. Aqdui Miqyaer nuikhanr shirni nuima tsaqni daef nar, Miqyaer nawq-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, khanqlanr-eu yawqjeq yawqnavluf aqyawf-anr anaeq nar, aqyawf maqjanr nya maqmr nya-eu aqyawf-euq maeqshi yawshaq tiqjeq-iq maqjav-a. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawqghaq jeq aqdui-anr gaq-awr, aqnan aqyawf ghawqmyanr lafkhoer shaq-eu zanq-eu, ur-eu gaq-eu, ghawqmya jeq-anr yamawr khawf ni, aqyawfmaf-anr bosav naeqluf-eu mae-eu mae. Miqyaer gaq-eu mirnae, mirnae, ngaq iqbax iqbax yabuq yabuq-eu mae. Aqyawf ciqhuiq, aqyawf ciqhuiq, aqyawf guiqlanq, aqyawf guiqlanq jaceuq jaceuq. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr gaq-awr, aqnan aqyawf ghawqmyanr lafkhoer shaq-eu zanq-eu, ur-eu gaq-eu, ghawqmya jeq-anr yamawr khawf ni, aqyawfmaf-anr bosav naeqluf-eu mae-eu mae. Miqyaer gaq-eu mirnae, mirnae, ngaq iqbax iqbax yabuq yabuq-eu mae. Aqyawf ciqhuiq ciqhuiq, aqyawf ciqhuiq, aqyawf guiqlanq, aqyawf guiqlanq jaceuq jaceuq. Garma banq-eu tsawrhaq deuq-or lawr, yawqha taef taqhuiq taqmanr-awr jaceuq, aqmyanluf jaceuq. Aqdui laqkhaq tiq caer tiqkawv lof uiqlar-awr, Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer aqdui-anr arnavni guiqlanq biflaf-euq gaq sharnoeq hawq-awr, nuinoeq khof khawf aqdui nae mqtaq-eu, mqkaq sarkaq dawqtawv khoertav dawqtawv yawguiqlanq bifmirnae, aqdui ghawrmawr zaqghaq-eu ma. Aqdui nuima laqkhaq caer, yawguiqlanq sharnoeq ngae, yawqjeq nar yawqhawq muiq-eu, yawzanq noeqshaq jeq maqjav, yawqha tsaq-awr jaceuq ma. Mqtav ghaqkhaer lof jaceuq, laqkhaq caer mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqdui lof-eu dzardzar dawqdawq pyurshuir myawqganq yawqjeq yawqnav